Kata Nabi, siapa yang senantiasa melakukan kebaikan, bisa jadi itu pun juga yang akan menjadi pengakhiran ketika dia akan meninggal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan petunjuknya kepada kita, memberikan hidayahnya kepada kita, kekuatannya kepada kita, sehingga kita yang masih hidup di alam dunia ini, kita bisa memanfaatkan kehidupan kita sebaik-baiknya di waktu yang sempit, di waktu yang sedikit ini, kita bisa memanfaatkan untuk kehidupan kita yang kekal abadi selama-lamanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu yang tidak jawab salamku, saya doakan suaminya kawin lagi. Ulang kali pemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talliwa tau'na habbena lakkainna. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال أيضا: لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. صدق الله العظيم وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saudara kaum muslimin dan muslimah, tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah mammagi-magi engka riammase ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Oh, Bu, oh, Bu, sehat, Bu? Alhamdulillah. Sehat, Bu? Memang dodong lanro pale. Alhamdulillah. Madodong mupa. Taro te massalawa bale dolo. Ibu-ibu e, kita salawat dulu, Bu. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasul. Salamullah ala Yasin Habibillah. Bapak-bapakna sih. Pak, tassalawat tae, Pak. Eloka mangkalingai. Tegai magencang, makkunraiga, urane. Siap, Pak? Siap. Tapaloppo memenni. Salatullah. Elobe. Billah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. De'pa pura nammanre kapang. Purani manre, Bu, apa? Purani. Yakko purani manre berarti mallambaci positta. Talliwa essona, de' nulle mette'enna, de' nulle massalawa. Tapi biasanya begitu bapak-bapak, Bu. Bapak-bapak itu ke sini yakko assalawa, biasa madodong. Madodong memang, tapi atinna magenca massalawa. Betul, Pak? Sotta. Tempedding dipancing. Jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama tentunya sebagai hamba Allah yang telah mendapatkan begitu banyak nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Puang Allah Ta'ala, Bu, mega siseng pappenyamenna nabberang lao ridi di atanna. Namuni engkaki massompa dari Puang Allah Ta'ala, kendati pun kita tidak beribadah kepada Allah, tette metoi Puang Allah Ta'ala nafaturu pammasena lao ri atanna. Kendati pun kita tidak beriman, kendati pun kita kafir, kufur kepada Allah, tette metoi Puang Allah Ta'ala nabberang pappenyamenna. Betul? Betul, Bu? Apa? Betul? Aga? Namuni de' tassumpajang, namuni massumpajang, banyak puasa kita, kendati pun kita tidak berpuasa, banyak sedekah kita, namuni liwa sekke'ta, tette metoi Puang Allah Ta'ala nafaturu pappenyamenna lao ridi. Itulah sebabnya, kendati pun apa yang kita rasakan, agi-agi irasakan ri lalenna atuo-tuongetta ri lino, farelluki syukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala dengan memperbanyak ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, salam dan salawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Obo, yakko urampe asenna Nabitta, apalagi yakko makkedaka sallallahu alaihi wasallam, assalawaki cicemmua. Yakko makkedaka sallallahu alaihi wasallam, tabali ro magatti salawai, rampe-rampe salawa lao ri Nabitta, sekurang-kurangnya makkedaki, "Allahumma salli alaihi." Apa engka ri laleng haddesena makkeda adanna Nabitta, "Nigi-nigi tau mangkalingi asekku irampe, asekku iteppu, na de' nassalawa lao ri aleku cicemmua," makkeda Nabitta, "To sekke'na to sekke'e." To sekke'na to sekke'e. Na to sekke'na to sekke'e, de'gaga lalenna mattama ri lalenna suruga sangadinna ranaka. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sekurang-kurangnya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Nabitta, namuni seddi mancaji suro. Kendatipun Nabi adalah Nabi dan Rasul, pimpinan seluruh para Nabi dan Rasul. Sayyidul Anbiya, pimpinan seluruh para Nabi dan Rasul. Kekasih Allah yang sudah dijamin masuk di dalam surga sebelum nabi-nabi yang lain. Tapi tette metoi narasakan amatengeng. Rasul juga merasakan dahsyatnya sakaratul maut. Lebih basata idi, Pak. Kita bukan nabi, kita bukan rasul, bukan pula kekasih Allah. Madodo sumpajatta, pasti liwa bateta mate. Betul, Pak? Betul, Pak? Oh, Pak. Gora muki ba. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perlu kita ketahui bersama bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan sesuatu hal di atas muka bumi ini berpasang-pasangan. Engka maneng pasanganna. Oroane pasanganna makkunrai. Atas pasangannya bawah, depan, belakang, kecil, besar, hidup, Bu, mati. Abu, mate. Allah menciptakan segala sesuatu di muka bumi ini berpasang-pasangan. Ada depan, ada bawah, ada belakang, ada atas, ada bawah, kiri, kanan, laki-laki, perempuan, besar atau kecil. Begitu pula hidup dan mati. Allah yang ciptakan. Artinya, semua yang ada di dalam kehidupan kita ini, sininna to tuwoe pasti narasakang amatingeng. Semua yang bernyawa, semua yang hidup pasti akan mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tungke-tungke makkenyawae makkeda Puang Allah Ta'ala musti narasakang mate. Aja makkeda idi tolinoe, aja makkeda olokoloe, jangankan pepohonan, yang namanya malaikat Israil, oh, Bu, tessemo malaikat Israil, Bu. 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 Malaikat Israil. Tessemua. Malaikat Israil adalah malaikat pencabut nyawa. Jangankan kita manusia, jangankan binatang, jangankan pepohonan, malaikat Israil yang ditugaskan oleh Allah mencabut nyawa, tette mate matu faggangkanna mate. Iyaro malaikat maut paddeddu nyawae mate. Dikisahkan bahwa satu ketika malaikatul maut, ketika dia selesai seluruhnya mencabut nyawa manusia, cappu'ni tau tolino ri linoe. Dicabut seluruh nyawanya, Pak. Aga namakkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, kala-kala mau, aga cappu'ni ga atakku?" "Iye, Puang, cappu'ni, ureddu maneng nyawana, Puang." "Niga pale musesa?" "Usesami malaikat-malaikatta, Puang. Malaikat Jibril, malaikat Ridwan, malaikat Malik, malaikat Israil, alena, dan malaikat Israfil." Tappa makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Eh, reddu nyawana tu maneng." Malaikat Jibril dicabut nyawanya, dimatikan. Padahal malaikat Jibril adalah pimpinannya. Makkeda malaikat Israil, "De'gaga urusang pimpinang bukan pimpinang. Yakko narapi wettunna naparentaka Puang Allah Ta'ala, tetap saya akan laksanakan dan lakukan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala." Cappu'ni, alenami membawa, Pak, malaikat Israil saja yang hidup. Aga namakkeda Puang Allah Ta'ala, "Pura manenni ga?" Kada, "Iye, Puang, iya mani bawa, Puang." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Iko to mate tokko. Reddu nyawamu." Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala berkata, "Sesungguhnya saya menghidupkan dan pada akhirnya yang hidup pasti akan saya matikan. Termasuk engkau malaikat Israil. Mateko." Kada, "Pekko carana pale, Puang, iya? Saya yang mencabut nyawa, siapa yang mau cabut nyawa saya, ya Rabb? Bagaimana caranya saya mencabut nyawa saya?" Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Nah, jerumuskan dirimu, ada satu tempat yang namanya tempat nur. Seddi onrong diliputi dengan cahaya," yang pada waktu itu Rasul sallallahu alaihi wasallam beserta dengan malaikat Jibril ketika berisra mi'raj, tege-tege lao Nabitta, engka tero malaikat Jibril yang mendampingi beliau. Tapi iyaro seddi onrong, Pak, ri wettunna melo'na mattama Nabitta, makkeda malaikat Jibril, "Taddampengekka maraja, ya Rasulullah, de'ka wedding kasi mattama ri lalenna tu onrongnge." Aga naseng Nabitta, "He, Mage tu? Na denrepa musilonga, denrepa tega-tega ka lao, di situ engkau mendampingi saya. Kenapa saat di tempat ini engkau tidak mau menemani saya? Apa kata malaikat Jibril? "Ya Rasulullah, di situ adalah tempat yang diliputi cahaya dan saya, malaikat Jibril, diciptakan oleh Allah dari cahaya. Mitauka kasi uppa-uppanna mattamaka ri lalenna, hancuru binasaka." Maka kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai Israil, jerumuskan dirimu masuk ke dalamnya." Maka pada waktu itu pula mate malaikat Israil. Bu? Bu? Detto pata mate? Tidak usah tegang, Bu. Oh, Bu, ndak usah tegang. Santai. Santai, Besti. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kali ini kita tidak mau membahas bagaimana caranya kita menghadapi kematian. Kita tidak membahas bagaimana itu kematian. Tetapi malam ini, insya Allah, kita akan coba membahas ada satu perkara ketika kita akan dicabut nyawa kita. Apa itu? Penyesalan orang ketika dicabut nyawanya. Assesse kaleng ri seddi tau ri wettunna melo ireddu nyawana. Makkeda adanna toriolota, makkeda engka seddi wettuna to tuo namatei, naekia ri wettunna mate elo lanre tuo. Ulangi pemeng, Bu. Tafalani di. Makkeda toriolota, engka matu seddi wettu to tuo namatei. Naekia ri wettunna mate elo lanre tuo. Tegero adae, yang mana yang dimaksud ada orang hidup tapi mati? Makkeda toriolota, majeppu yakko engka to mitana to tuo namatei, memang tongeng watakkalena sehat, kakinya mampu berjalan, tangannya bisa dipergunakan, seluruh tubuhnya sehat, tetapi dia tidak mempergunakan dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang dia sehat, memang dia bisa berjalan, memang dia bisa beraktivitas, melakukan segala sesuatunya dalam kehidupannya, tetapi hatinya mati untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro yaseng to tuo namatei. Aga engkana makkukkuru, Pak Ustaz? Megana. Sudah banyak. Kada tegai, Pak Ustaz? Biasa tu fangngimang tettong sebelum massumpajang Isa tauwe. Makkeda bapak-bapak semuanya, sebentar habis salat Isya, wello tulungeng manekki, aja sana dolo talesu, tudang-tudakki cinampe, mabbaca Korang seddi ayat, dua ayat. Massumpajang Isa ni tauwi, mabbere selleng fangngimang, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Maggali fappo ni tange'na pintunna masigi, mappabbetta maneng luppe messu. Gore fangngimang, "Eh, Puang, oh, Puang, mage talisu maneng?" Na denre pura diumumkan keda, yakko pura te massumpajang Isa, wello tulungeki, leppa-leppaki cinampe tudang-tudang, ibaca Korangnge satu ayat, dua ayat. Maga maneng, tamagatti maneng messu. Tappenra-penrang larinna, engka tonna messu taggappo, engka tonna nallufe sandala'na, bahkan engka tonna mettu to. Gore pangngimang, sudah kita umumkan, Pak. Duduk-duduk sejenak, membaca Al-Quran, satu ayat, dua ayat. Weh, pole di salia masigi, nagora to alena. Pangimang, aja na be kasi mobbika, mueraka mangaji. Gora si pangimang, maga memang e bae lo. Aga naseng, aja na tobbika mangaji pangimang, kabur ni kasi pakkitakku. Itani. Angaji dobbirangi lao ri pangimang, silalona kabur pakkitanna. Tapi janda mabela, natemua. Itani. Angaji dobbirangi tappa nasu silalona kabur pakkitanna. Tapi janda mabela natamua. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro kapang naseng narapi adanna torolota makkeda, engka to tuo namatei. Kenapa? Matanya mampu melihat, tapi tidak mampu dia pergunakan untuk membaca ayat-ayat Allah. Kakinya mampu berjalan, tetapi tidak mampu dia gunakan untuk melangkahkan ke masjid. Tangannya mampu dipergunakan, tetapi dia tidak mampu mengambil uangnya di dompet untuk bersedekah, dan seterusnya. Tuoi namatei. Nekia makkedasi adanna toriolota makkeda, matei. Ri wettunna mate, elo lanre tuo. Tega tosi ero, Pak Ustaz, yasengnge wettunna mate, lanre tuo? Di sinilah penyesalan akan terjadi ketika dicabut nyawa kita. Oh, Bu, Bu, ri wettunna ireddu nyawata, Bu, koniro monro mompo sesse kale. Ketika nyawa seorang di antara kita dicabut oleh malaikatul maut, muncullah penyesalan. Iyanatu saba'na adanna torolota makkeda, ri wettunna mate, elo lanre tuo, na de'na gaga lalenna te tuo. Kada manengka, Pak Ustaz, ri wettunna ireddu nyawana, massola-sola elo lanre lisu pemeng di lino. Mau kembali ke dunia. Massesse kale alena. Biasa tu engka dita yang kalinga, engka tau manasesse alena mancaji to sugi, engka tau nasesse alena mabbene pemeng. Tapi yang namanya orang mati pasti akan massesse kale, penyesalan. Tapi de'pa tu gaga yang kalinga to mate tuo pemeng, kada he, padecengi mbe atutungemmu. Apa wettukku ireddu nyawa, liwa sesse kaleku. De'pa tu gaga kapang. Di Laggoppo engka naga to mate natuo pemeng? Engka naga? De'pa gaga di. Ada itu, konon katanya, entah betul atau tidak, engka tu biasa riolo mai, yakko engka to mate, disuruh te begadang, jage to mate, apa jakkamma engka meong, majjulekka di ase'na. Biasa pura wangkalinga ro beccuku. Bahkan biasa orang mati itu saking tidak maunya dilangkai kucing, dibikinkan kelambu, dipabboco, supaya de' najulekkai meong. Makkeda ka maga memeng ini, Nek. Yakko najulekkai meong to mate, kada tuoi pemeng, kada, makessippi apa tu? Kaya ko najulekkai kasi to mate, tuoi pemeng. Kada makkeda ka, bah, makessippi hatu pada siseng lao siseng ni pes mappaddeppungeng meong. Supaya tuoi pemeng. Betul, Pak? Betul, Bu? Musti ro mappikkiri tauwe, yakko najulekkai meong, tuoi pemeng. Na musti elo lanre siki ro to mateta, tuo pemeng. Sisengngi paddeppungeng, sisenni meongnge. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa kita bisa tahu ada nanti di penyesalan ketika dicabut nyawa kita? Padahal belum ada orang mati hidup kembali dan memberikan informasi. Jamaah dimuliakan Allah. Beberapa waktu yang lalu saya mengupload video tentang kematian. Kebetulan video saya itu, saya ambil gambar, ambil video, rekaman video itu pas di perkuburan. Isi konten saya itu, isi ceramah saya itu mengatakan bahwa ini adalah kuburan yang biasanya orang memahami bahwa tempat yang paling sepi adalah kuburan. Tetapi itu salah besar. Kenapa? Karena tempat yang kita pahami adalah tempat yang sangat sepi di dunia, padahal pada hakikatnya di dalam itu orang yang paling ramai. Engka tau macawa-cawa, engka tau matterri, digumpa, disiksa di dalam kuburnya. Pada waktu saya upload video itu, Bu, ceramah itu, ada yang komen. Komennya begini, dia berkomentar, "Sudah pernah ke sana, Tad?" Makkutana, Pole memang ko koro Pong Ustaz, na misseng caritai. Kenapa kita ustaz-ustaz, kenapa para muballigh mampu dan tahu betul peristiwa-peristiwa setelah kematian? Bukan berarti kami ini ustaz pernah mati dan hidup kembali, tidak. Bukan berarti kami pernah bertemu dengan orang mati lalu dia hidup kembali, tidak. Tetapi kiranya perkara-perkara itu Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah berikan ilmunya di dalam Al-Quran, pun juga diterangkan dalam hadis-hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, termasuk penyesalan manusia ketika dicabut nyawanya. Diterangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib." Ini adalah informasi dari Allah, kondisi keadaan manusia ketika dicabut ruhnya oleh Allah, massesse kaleni alena. Nagora sigora-gorana makkeda, "Rabbi, e Puang, laula akhartani ila ajalin qarib." Gore sigora-gorana. Kada, "E Puang, ajasana dolo kasi tapamateka, Puang. Tunda kematian saya, ya Allah. Tangguhkan kematian saya, ya Rabb. Yakko de' tapalabeka kasi siminggu, siesso mua. Yakko de' sinulle siesso, setengah essona. Yakko teasiki setengah esso, Puang, 5 janna. Yakko de' si, sijanna. Yakko de' si, sitengnga jang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Elokko maga Lambasyo? Elokko maga mbe lisu pemeng di lino?" Agana makkeda to mate, makkeda, "Fa asaddaqa wa akum minas solihin." Dua permintaan, dua cita-cita orang yang ketika dicabut nyawanya, elo lanre lesu pemeng di lino, dua keinginannya untuk hidup kembali di dunia. Na de'gaga lalenna. Aga cita-citana to mate elo lanre tuo? Makkeda, "Fa asaddaqa, e Puang, palesuka pemeng ri lino." Elokko maga Lambasyo? "Fa asaddaqa, eloka kasi massidekka, Puang." Abu, Abu, Bu. Wettutta ireddu nyawata, massesse kaleni tauwi. Aga pasabari massesse kale, Pak? Ternyata ketika orang dicabut nyawanya, natabukkani rahasiana pakkitatta Puang Allah Ta'ala. Dibuka seluruh hijab-hijab Allah, dibuka seluruh rahasia-rahasia Allah. Tapi tammanani, napitammanani Puang Allah Ta'ala rahasiana, barakka'na sidekkae termasuk. Ri wettunna icabu nyawata, Pak, ketika orang sakaratul maut diperlihatkan rahasia Allah, apa yang dilihat oleh yang orang sakaratul maut tidak bisa mampu dilihat orang yang hidup. Apa yang dilihat orang hidup tidaklah bakalan mungkin dilihat orang yang sakaratul maut. Apa yang dilihat orang sakaratul maut, naitani barakka'na parentana Puang Allah Ta'ala. Salah satunya adalah sedekah. Itulah sebabnya ketika dicabut nyawa seseorang, naite barakka'na sidekkae, tappa langsung maddarari, maranna-ranna, gora sigora-gorana Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, laula akhartani ila ajalin qarib." Palesuka kasi paimeng lao ri lino. Untuk apa? Fa asaddaqa, eloka kasi massidekka. Oh, Bu, sidekka. Ri wettutta ireddu nyawata, elo tellesu, Pak, bersedekah. Cita-citanya mau hidup di alam dunia kembali hanya sekedar untuk bersedekah. Oh, Bu, purani ga massidekka, Bu? Harus masigita de'pa najaji he. Napeccantik bolata maneng. Lanre gellanna, pelanre pottona. Rantina silonjo-lonjo, sicinna engka maneng, kalamanna ajena napaccicitto. Betul, Bu? Aro mangakuni. Yakko elo taita makkunraie, maega ulawenna yakko botting tauwe. Betul, Bu? Wah, wah, nisseng to alena. Itani, Pak, yakko botting tauwe, wah, da, da. Iyaro jarinna, de' nulle kalamanna, de' nulle mallekkongnge. Manengka, Pak Ustaz, napake fottona lettu di keddi. Akhirnya begini terus. De' nulle mallekkong. Namu de' namapella mappafito. Namu de' namakate makkakkatto. Untuk apa? Elo nappita ciccinna. Makkeda ciccing tahun 2022. Model terbaru. De'gaga dibalu di pabbalu bale. Betul, Bu? Gangkanna engka seddi carita, pole melli alena ciccing, Bu. Napasang maneng ciccinna, mappammula indo jarinna gangkanna anak jarinna, bo, mappasang maneng, lima-lima, semua ada cincinnya. Lao di pasar lelo mabbalanca bale. Elo lanre nappita ciccinna, tappa langsung makkutana bale, "Siaga baleta?" Elo nappita ciccinna, Pak. Elo nappita ciccinna. Elo lanrei. "Siaga baleta, Puang?" Iyero pabbalu bale, teato dikala. Silalona pura mappasang isi ulaweng. Tappa langsung makkeda, "50 sebbu." Muala. Muruntu tu balimu, mbe. Muala. Betul, Bu? Muala. Itu, Bu, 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 aja na taliwa gayata bae. Tidak perlu terlalu banyak gaya. Namu maga gayata, mate. Betul? Wah. Namu maga cantikta, mate. Namu bedda racikang aga tapake, idi tu. Fa as-saddaqa, orang meninggal dia mau hidup kembali untuk apa? Dia hanya sekedar untuk bersedekah, padahal sudah 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun. Bahkan kalau kita ambil standarnya umurnya Nabi, 63 tahun kita hidup di alam dunia. Banyak sekali waktu untuk kita bersedekah. Na de'gaga sidekkata. Eggorani pangurusu'e, bapak-bapak, ibu-ibu, pada idi maneng tu kasi elo mite masigitta. Yakko elo taita masigitta makessing, macantik, sisipkan sebagian daripada rezeki, sisebbu, dua cebbu. Massidekkamui naseng alena, tapi sisebbumi, itu pun sisebbu anu talloko-loko. Makaini, de'ni gaga bangkunna sifolo. Foloni bangkunna. Ada satu kisah, pada salat Jumat, majjumai tauwe, Pak. Biasa yakko majjuma tauwe, makkatobba tauwe, leleni ro celengangnge. Leleni celengangnge. Sisenna narafi giliranna, maddumba-dumba baro-barona. Kada, "Syekh, iya narafi, iya narafi, iya narafi, agangngare matu wala." Sisenna narafi diolona, lettu sak, nagotti, tiato diaseng, daripada naseng takkeda pessekke. Terpaksa makkoti kantong. Memang engka nati doi, engka 1000, engka 5000, engka 50.000, engka to dicella. Nagaramba, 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 nasellengi. Oh, weh, doi cella. Nagaramba si, nagaramba, nagaramba. Nasellengi si. Weh, doi biru. Nagaramba, nagaramba. Sisenna nagalai doi 1000. Ah, iyana. Nagetta doi 1000-na, Pak. Dia tidak menyadari ri wettunna nagetteng ero doi 1000-na, maccoi ero doi 100-na. Taggetteng. Meddui di munrinna. Iyaro doi 100-na sebbu, meddu di munrinna. Iyaro sisebbuna napattamani, nasobbu-sobbu. Kan biasa orang itu, Pak, bersedekah, tangan kanan memberi, tangan kiri tidak mengetahui. Namalkattonni ro. Jadi nasobbu ro doi'na, naloko-loko. Nasobbu. Tapi dia tidak sadari uang yang 100.000, doi cella'na maddu di munrinna. Yero tau di munrinna, jamaah yang di belakang melihat. Naitte yero di 100.000, Bu, naittei. Namanya orang salat Jumat tidak boleh bersuara. Jadi naittei, dipungutlah uang 100.000 itu, napeppe-peppe ro tau di olo. Keda aga? Oh, nasengngi alena lo massumbang. De nante kasi ro pangette. Oh iya, iya. Nala. Nasengngi ero di munri lo massumbang 100.000. Nala. Nateppa di celangangnge. Selesai khutbah, majjuma tauwe, selesai te majjuma. Monroni ro masya-sya di munrinna. Keda mago musyaha, kade toha masyaha ka liwa dongo'nu. Kada mago bae, kada denre tu doi 100.000 doinu witera kombi. Akada astagfirullah. Batena kasi tu wipile, wipile doiku. Mattama metu 100.000. Sisenna lisu maneng tauwe, Pak, lisu maneng tauwe, lisu maneng majjuma, alenani monro, narekenni pangurusue doi cilengangnge, narekeng maccue tonni alena koro tudang, makkeda pangurusue, doi siaga elo tasambei, Puang. Nasengngi ero tauwe elo massambe doi biccu. Makkedani kasi pangurusue, keda, doi siaga elo tasambei. Aga naseng, de, teaka massambe doi. Kada elo pale maga na tatajeng, kada, eloka male doiku. Kada mana engka, kada engka denre meddoi nandi munri gettengi. Waseng alena massumbang, doiku pale nabbera, na iya teppangi. Liwa sekkena. La ilaha illallah. Ada orang begitu di sini? Ada? Ada? Ndak ada? Lebih pakor kapang. Jamaah dimuliakan Allah. Kita ketika kita ingin dicabut nyawa kita, kita ingin bersedekah. Elo lanre tuo refeman lisu ri lino untuk bersedekah, fa asaddaqa. Yang kedua, jamaah dimuliakan Allah. Cita-cita orang meninggal, ketika dia meninggal, dia ingin hidup kembali. Ri wettunna mate, elo lanre tuo. Untuk apa? Setelah dia ingin bersedekah. Fa akum minas solihin. Hidupkan kembali saya di dunia, ya Allah. Saya ingin menjadi orang yang soleh. Cita-cita orang meninggal, ketika dia meninggal, dia mau hidup kembali, yaitu dia ingin bercita-cita hidup kembali di alam dunia, hanya sekedar menjadi orang yang soleh. Elo mancaji to soleh. Apalah artinya pangkat dan jabatan yang tinggi kalau kita tidak soleh? Apalah artinya harta kekayaan melimpah kalau kita tidak sokko, soleh? Apalah artinya cantik, apalah artinya ganteng kalau tidak soleh? Orang ketika dicabut nyawanya, Pak, ingin kembali hidup di dunia hanya sekedar ingin menjadi orang yang soleh. Pak, silakan jadi pejabat, ambil pangkat dan jabatan setinggi-tingginya, tetapi jadilah orang yang pejabat yang soleh. Bu, silakan ibu-ibu perbanyak harta kekayaan, melimpah, banyak hartanya, tetapi jadilah orang kaya yang soleh. Bu, silakan ibu-ibu liwa cantikta. Bu, ibu-ibu macantik maneng wita he. Alhamdulillah. Macantik maneng. Adi macantik to. Adi macantik to. Silakan jadi orang cantik, silakan menjadi orang gagah, tapi orang cantik dan gagah yang soleh. Apa yang soleh? Apa itu artinya soleh, Ustaz? Salah satunya mungkin barangkali bersemangat dalam beribadah. Semangat dalam ibadah. Ada juga orang beribadah tetapi tidak dibarengi dengan semangat. Berarti orang ini belumlah dia soleh. Harus dengan semangat ibadah. Adakah ada orang yang beribadah tidak ada semangat? Banyak. Yang mana, Ustaz? Ketika orang azan, memang dia pergi ambil air wudu, niatan untuk pergi salat berjamaah. Tetapi laoi di masigi, de' nalettu. Leppangi maccarita, massumpajang Juma'i naseng alena, mapperri-perri alena cemmi, napake pakeang makessinna, mapparfum, yakko farellui nacemmi parfungngi. Elo lagare majjuma. De' nalettu di masigi'i, makkatobba tau pakkatobbae, makkatobba to alena di panru-panruna tauwe. Dia memang ibadah, tetapi dia tidak mempunyai semangat ibadah. Elo massumpajang Juma, naika tassakkai, maccarita, mabbusa-busa timunna, makkatobba diahana bolana tauwe. Padahal yakko engkai pole takkappo presidengngi, de'pi gaga presidengngi, engkani alena mappedding kesso, mattajeng. Padahal hanya sekedar untuk salam-salaman sama presiden. Padahal ada juga orang bela-belain menunggu lama-lama presiden, hanya sekedar mau foto selfie, hanya sekedar mattajeng di bagian baju kaos. Betul? Padahal yakko dipikkiri, Pak, Allah Subhanahu wa Ta'ala, zat yang menciptakan kita sekalian, Allah yang memberikan begitu banyak nikmat kepada kita. Nagoraini tauwe Puang Allah Ta'ala, Allah yang langsung meneriakin kita, memanggil kita, "Hayya 'alas shalah." Yakko presidengnge, de' nengka gora presidengnge, keda engkana mai he, de'na. Hanya protokoler biasanya mengumumkan di media bahwa jam sekian Bapak Presiden kita akan berkunjung di kampung kita. Contoh jam 10, tette 8 engka memenni tauwe. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala mengundang mereka, orang-orang yang telah diberikan nikmat yang banyak oleh Allah. "Hayya 'alas shalah." Lao matoi, tapi tassakka-sakka alena mattama. Iyapa nattama, yakko kame tauwi. Sisenna mabbere selleng pangimang, de' naselesai bere sellenna pangimang, nasiluppu-luppureng maneng. Makkeda elo ko lo diga mapperi-peri maneng lisu, de'pa naselesai bere sellengnge napperi-peri maneng lisu, kada elo ti maddomi pangimang. Makkeda pangimang muasa ammengngi ko tommi elo maddomeng, iya elo to lao tajenna. Iyaro di Juppandang imangnge. Iyai di Lagopo, insyaallah. De'to napakkoro padi? De'to di? Pura piti mattasia. Jamaah dimuliakan Allah. Coba bayangkan, orang yang soleh adalah ketika dia beribadah, dia punya semangat ibadah. Dua hal ini, Pak. Ketika kita dicabut ruh kita, maka kelihatan nampak jelas berkah yang Allah berikan kepada kita. Kita ingin hidup kembali hanya sekedar dua, yaitu ingin bersedekah dan ingin menjadi orang yang soleh. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Yakko pole ajjalenna sedde rupa tau, yakko purani kasi ireddu nyawana, tidak ada penundaan, tidak bisa dimajukan dan tidak bisa diundurkan walau sedetik pun. Tette te mate. Abu, Abu, tinroi. Usirang tuai. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, semua orang yang hidup di alam dunia ini pasti akan mati. Mate maneng tauwi. Makanya itu ada lagu yang terkenal, "Orang kaya mati, orang miskin, raja-raja, ibu-ibu, bapak-bapak, ustaz e, munripi." Loppo pa sammenna giliranna mustase, wah, loppo pa mate. Oh, ilaha illallah. To madoraka maneng. Neloreng ustaz e madiolo mate. Niga na pale maccerama yakko mate ustaz e. Jamaah dimuliakan Allah, semua kita akan mati. Elo maneng te mate. Apa yang harus kita sombongkan dalam kehidupan kita? Aja na tattempongi aleta, namu maga cantikta, mate. Namu maga egana waramparatta, mate. Namu maga tanrena pangkat dan jabatatta, mate. Jamaah dimuliakan Allah, lihat, ketika ada orang mati, de gaga to mate sogi. Tidak ada orang yang mati dia kaya. Betul? De'pa gaga pura wangkalinga engka to mate, dielliang kasi kaminang masuli'e. Belum pernah ada saya dapati, ada orang yang meninggal, orang kaya meninggal, anaknya atau keluarganya pergi mencari di pedagang-pedagang kain yang paling termahal, kain kafan yang paling termahal. Belum pernah. De'pa gaga wangkalinga engka anakna lao massappa di Pasar Sentral, makkeda, "Puang, engkaga kasitta kaminang masuli'e, ta 1 juta simetiri?" Belum pernah. Kalaupun ada yang beli kain yang paling mahal, 1 juta simetere kain kafan nelli, musti lisu matu ro masussa pappaneddinna pangimang. Kada maneng kampong Ustaz, liwa sussana tu pangimang, apa batena nagetteng, nagetteng, nagetteng. Pettedde, de nalo makae. Apa kain masuli? Coba nih, kalau kain kasi, masempoi, sicemi bandi gonci, cek. Rata-rata, Pak, namu maga egana waramparatta kasi-asi tauwi. Paling 1 meter, 2 meter kaci. Itu pun kaci kaminang masempoe. Betul? Namu maga egana tanata, silonjong-lonjong sertifikatta, mate tauwi, paling perkuburan umum, tanah wakafna mato tauwe dionroi. Betul? De'pa gaga tu kapang yangkalinga, engka tomatoa mate, ifasilemme motoro Nmax-na. De'pa gaga. Na de'to gaga tomatoa berani berwasiat. Kalaupun ada yang berwasiat, "Nak, yakko baja sangadi, Nak, mateka, narapi wettunna mateka, nale taro-tarona Puang Allah Taala, Nak, seddimi wae mufasengekko." Kedaga, Pak? "Yakko mate, Nak, fasilemmeka tu motoro Nmax-ku, apa upoji lanre, iyatu biasa motoro Nmax-e ugandeng-gandengang ma'nu." Kalau ada orang tua berwasiat semacam itu, pasti anak-anakna mappikkiri, kada, "Syekh, dongo-dongo'ta tu pale." Aja lagi mate, mateki, Pak. Toi lagi na biasa matinro tai ilaria motoro'ta, apalagi mate memenni, pasti yala. Tuoki lagi biasa yala, apalagi mate mettonni, ha. Pak, namu maga egana tanata. Ketika kita mati, paling panjang 1 meter, 2 meter tempat kita. Itu pun terkadang pemakaman umum, tanah wakaf orang. Namu maga egana otota, kendaraan terakhir adalah keranda. Namu maga cantikna bolata, kamarata, fasilitasnya bagus. Yakko mate tauwe, mattama di kuburu'e, papan berapa lembar saja, Pak. Namu maga tanrena pangkat dan jabatan, gelar kita banyak, tapi pada akhirnya panggilan kita bergelar almarhum atau almarhumah. Itu saja gelar kita, Pak. Almarhumah, iyarega almarhum. Namu mega tanata, Pak. Apa makkokkoro wita tauwe, ba, tuli mallanjini, mallanji melli-melli tanah. Nangakui maneng tanana, tanau, tanau, tanau. Namu dimunri bolana tanana to. Sisenna madang, Silanra alena madang, silanra alena madang, ilalengi, ilalengi, de' nulle kasi kalimat, baca kalimat la ilaha illallah. Kada baca pa, tapadeji parengngerata. Matekkoni anana pallalengi sisenna alena siseng moto. Moto alena, kada addeppung manenno mai. Narafini wettunna. Maddeppungeng anakna, masennang maneng anakna kadao. Kessinni tu pale. Eloni dibagi kapang manae. Addeppungeng ombe. Aga naseng tomatoanna, Nak? Nulle kapang maponconi umuru'na bapa, de'na namaitta mate ya. Seddimi bawang mupasengekko, yakko mate ka baja sangadi, Nak. Seddi mupasengekko. Kada aga, Pak? Iyetu tanae di monri bolae. Aja lalo upaseng-pasengko, aja lalo engka barani balu'i. Iyetu tana di monri bolae, aja lalo engka barani balu'i. Masileng maneng anakna. Engka anakna makkutana, naperrengngi alena makkutana, maga memengngi tatteangngi ro balui tana di monri bolae, Pak? Aga naseng bapana, tinnai de punna. Karena kayak lo kau balui. Makkeda anana Syekh, sedde kita pale tu mapperkara. Mappaseng lanre tomatoanna, yakko baja sangadi mate ana, iyatu tanae di monri bola aja lalo mubalui. Kana magi, Pak? Tinnai di punna mbe. Jamaah dimuliakan Allah. Dunia ini akan kita tinggalkan, Pak. Dunia ini akan kita tinggalkan. Makanya, kata orang bijak, umur kita di dunia ini sementara saja. Siapa orang yang hidup di alam dunia ini gagal, maka dia akan menyesal selama-lamanya. Tetapi siapa orang yang sukses, bahagia, pintar dan pandai mempersiapkan dirinya di waktu hidupnya, hidup di waktu yang sempit ini, maka dia akan merasakan nikmat yang sangat luar biasa dan kekal abadi selama-lamanya. Artinya apa, jamaah dimuliakan Allah? Hiduplah kita sesuka hati kita di alam dunia, tetapi ingat, kehidupan kita di alam dunia ini akan berakhir dengan kematian. Apa yang sudah kita persiapkan? Apa yang sudah kita lakukan sebelum datangnya kematian? Ini yang perlu kita harus pikirkan. Oleh karena itu, jamaah dimuliakan Allah, setelah pulang dari tempat ini, kita bertakziah. Pulang dari tempat ini, pada lesu manenni di bolata, sanre-sanre di allirinna bolata, yale cedde toleta iso-isoi, tanawa-nawai aleta, aga pura ipapuli sebelum datangnya kematian. Liwa sussana tu pappanedditta, Pak, yakko engke takkappo kala-kala mau na de'pa gaga persiapatta. Liwa nyamenna pappanedditta, Bu, yakko engkana persiapatta, na engkani moni kala-kala mau. Jamaah dimuliakan Allah, yang terakhir, Rasul sallallahu alaihi wasallam menggambarkan ketika kita beribadah kepada Allah, banyak ibadah kita kepada Allah, ketika Allah mencabut nyawa kita, Nabi menggambarkan kalau ada orang beriman dicabut nyawanya, bagaikan mencabut sehelai rambut di atas tepung terigu, malomo siseng icabut, ireddu nyawana. Tapi ketika ada orang yang meninggal, ketika ingin dicabut nyawanya, orang itu banyak maksiatnya kepada Allah, banyak dosanya, tidak ada ibadahnya kepada Allah. Kata Nabi, digambarkan ketika dicabut nyawanya, bagaikan mencabut kain sutra dalam gumpalan-gumpalan, tumpukan-tumpukan duri-duri, tassaka-saka iwa peddi'na. Oleh karena itu, jamaah dimuliakan Allah, terakhir, utanaiki pale dolo. Terakhir, Pak, utanaiki, Pak, oh Bu, elo muki gai cappureng deceng? Elo muki ga nacappureng deceng? Elo ki ga nacappureng deceng, Pak? Kata Nabi, yakko elo muki nacappureng deceng dalam kehidupan kita, biasakan melakukan kebaikan. Kata Nabi, siapa yang senantiasa melakukan kebaikan, bisa jadi itu pun juga yang akan menjadi pengakhiran ketika dia akan meninggal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan petunjuknya kepada kita, memberikan hidayahnya kepada kita, kekuatannya kepada kita, sehingga kita yang masih hidup di alam dunia ini, kita bisa memanfaatkan kehidupan kita sebaik-baiknya di waktu yang sempit, di waktu yang sedikit ini, kita bisa memanfaatkan untuk kehidupan kita yang kekal abadi selama-lamanya di akhirat. Beribadahlah, Pak. Assompaki, Pak. Assompaki, Bu. Jangan sampai ketika kita mati, wettutta mate, elo lanre tauwe tuo, massesse kale, de'na gaga gunana assesse kalengnge. Mudah-mudahan sekali lagi Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpulkan kita di dunia, pertemukan kita di dunia, terlebih lagi kita bermunajat, bermohon kepada Allah. Kiranya Allah perkenankan kita bertemu dan berkumpul di akhirat, di dalam surga yang penuh dengan kenikmatan di dalamnya, serta kekal abadi di dalamnya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sekira-kira iyanaro kapang nawedding irampe ri wettu cinampe'e, mudah-mudahan sekali lagi ada berkahnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah keberkahan inilah yang akan mendatangkan kebahagiaan kita di dunia, lebih-lebih lagi kebahagiaan di akhirat. Lebihnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekurangannya dari Al-Fakir Arifin. Kepada Allah saya mohon ampun, astaghfirullahaladzim. Kepada para jamaah sekalian, saya mohon maaf lahir dan batin. Akhirul kalam, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.